Таатта улууһун олохтоохторо, салайааччылара республикатааҕы Үтүө санаа харыйата акцияҕа кыттыһан, быстах хомуурга ыҥырыллыбыт уолаттар дьиэ кэргэттэрин оҕолоругар бэлэх оҥордулар. Тааттаттан Вера Матвеева. Сарсыарда эрдэттэн Сардааналаах Нарыйа соһуччу ыалдьыттартан бэлэх ылар үөрүүтүн биллилэр. Психологическай киин ЗАГС уонна биһи компаниябыт Тааттатааҕы филиалын коллективтарыттан куукула дьиэтин сымнаҕас оонньуурдары минньигэс бэлэхтэри туттулар. Хасыа үлэбиттэн кэлэн турабын бу. Соһуччу баҕайы наһаа наһаа үөрүүлээх, улахан махталларын, наһаа үчүгэй подароктары туттубут. Оҕолор үөрдүлэр аҕай. Спасибо. Вот, молодец. Үтүө санаа харыйата акция биллэриллиэҕиттэн улуус бары тэрилтэтэ биирдиилээн дьон кыттарын биллэрэн, биир да оҕо Саҥа дьыл кэһиититтэн маппата. Бүгүҥҥү акцияҕа лесничество үлэһиттэрэ кыттыһарбытын биллэрэммит, биир оҕоҕо бу Саҥа дьылынан бэлэх уунабыт. Бу оҕо дьоллоох оҕо сааһы, доруобуйаны, үөрэ-көтө артын. Мин буллаҕына ыҥырыы ыыппыппар Баайаҕаттан Петрова Василина кыттыһар эбиппин диэбитэ. Үтүө таастаах уонна ахсыс уонна онус класс уолаттар баар этилэр иккиэн. Ол уолаттарга хаччынан биэрдибит, ровно буолан хаалла. Ол Василина хаччыта киирдэ, онтон ол түө таастаах кыска мин онньуурум хөп түбэстэ. Хаҕа дьыл быраханньык дьоҥҥо хаамыйаттан хылы быһа кэтэһэр быраханньыгын уонна киһи оҕо барыта иһин биир подароктаах буолуохтаах дии саныыбын. Биһиэхэ дорожнайдар тоҕолорго ити арааһынай матасыыкыллара диэн арааһынай кэмпиэттэрэ ити уруһуйдуур тэрилбит кыыһым художница холобура наһаа үөрдүлэр чаһыылара диэн туохтара диэн наһаа соһуччу үөрдүбүт улахан баайы подарок буолла ча. Саҥа дьыл туох эрэ кэрэни тосхойор алыптаах түгэни бэлэхтиир оҕо аймах барыта кэтэһэр бырааһынньыга. Бу күн кырачааннар үөрүүлэрин үрдэтэн, Саҥа дьыллааҕы остуоруйаны астына көрдүлэр. Минньигэс астаах сандалыга ыалдьыттаан, оҕо саас биир умнуллубат өйдөбүлүн хааллардылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.